A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Mi haffi tell unu di truth, di Holy Spirit convict mi when mi did a prepare dis reading. Alright, some a unu know seh mi nuh eat meat, right? And sometimes mi woulda like tell people seh dem nuh fi eat meat. But inna God word, it tell wi seh wi nuh fi judge nobody based pon weh dem eat and weh dem nuh eat. Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And if yuh don't subscribe to di channel yet, please click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Roman dem, chapter 14, from verse 1 to verse 23. Di bredda and sista dem weh nuh trong inna wah dem believe, unu must tek dem in and mek dem feel welcome. Nuh argue wid dem bout weh dem feel right fi do or wrong fi do. Some people believe seh dem can eat everything, but di people weh nuh trong inna weh dem believe, dem wi only eat vegetable. Dem nah eat no meat. Di people weh eat everything, dem nuh fi look down pon di people dem weh nuh eat meat. And di people weh nuh eat meat, dem nuh fi judge di people weh eat meat, cause God done tek dem fi fi him pickney dem. Who unu think unu be fi a judge somebody else servant? A only di servant master can tell him if him a do weh him fi do or if him nah do weh him fi do. Only dem master can seh if dem a tan up or dem a fall down. And dem wi tan up, cause di Lord can mek dem tan up. Some people believe seh one day more important than di rest a day dem inna di week. But other people think seh di whole a dem a di same thing. Everybody haffi mek up dem own mind bout weh dem believe and know why dem believe it too. Di people weh seh one day more important than di rest, dem a use da day deh fi honour God. Di people weh eat everything, dem a do it fi honour God, cause dem gi God thanks fi di food weh dem a eat. And di people dem weh nuh eat meat, dem do dat fi honour God too, cause dem gi God thanks fi di food weh dem eat too. None a wi a live fi wiself one, and none a wi nah dead fi wiself one. Cause if wi live, wi a live fi di Lord. And if wi dead, wi dead fi di Lord. So den, whether wi live or wi dead, wi belong to di Lord. A dat mek Christ Jesus did dead and den come back alive. Him do dat so dat him woulda be Lord over everybody. Lord fi di people weh dead and Lord fi di people weh alive. So den, unu weh nuh eat meat, weh mek unu a judge unu bredda and sista? And unu weh eat everything, weh mek unu a look down pon unu bredda and sista? All a wi haffi go tan up in front a God fi him judge wi. It write inna God word seh, di Lord seh, as sure as mi alive, everybody a go bend down pon dem knee in front a mi, and all a dem a go seh out loud dat mi a God. So den, everybody haffi go answer to God fi demself. So mek wi stop judge wi one another. Instead a dat, mek wi try wi best fi nuh do nothing weh wi cause wi bredda and sista fi sin. Mi and Jesus a one. And so mi know fi sure seh no food nuh deh weh wrong fi mi eat. But if somebody really believe seh it wrong fi dem eat something, den it woulda wrong fi dem eat it. If yuh know seh when yuh eat certain and certain food, yuh a go turn off yuh bredda and sista, and yuh do it same way, yuh nah treat dem wid love. Nuh mek di sitten dem weh unu a eat mash up unu bredda and sista weh Christ Jesus dead fah. So di sitten dem weh unu think good fi do, nuh do nothing weh wi mek people seh dat dem wicked. Cause God kingdom nuh have nothing fi do wid weh people eat and drink or weh dem nuh eat and drink. God kingdom about how people live. If dem a live right, if dem have peace inna dem heart, and if dem heart happy. And all a dem sitten deh come from di Holy Spirit. Anybody weh live and serve Christ Jesus da way deh wi cause God fi happy wid dem. And people wi respect dem fi weh dem do. So den, mek wi always try fi do di sitten dem weh cause people fi live inna peace and weh wi help fi build up wi one another. Nuh mash up di work weh God do over food. So, even though everything clean and good fi eat, it woulda wrong fi yuh eat it if it a go cause somebody fi sin. It good fi nuh eat meat or drink wine or fi do nothing weh woulda cause yuh bredda or sista fi sin. So den, when it come to dem sitten yah, keep weh yuh believe between yuh and God. Di people weh can do weh dem believe right and nuh wonder at all if weh dem a do wrong or feel guilty bout weh dem a do, a dem really happy. But if somebody eat something and a wonder if it wrong or it right fi dem eat it, God a go judge dem and seh dat weh dem a do wrong. Cause dem nah live according to weh dem believe. And anything weh nuh line up wid weh yuh believe right, a sin. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.